Penglaris. Iya, Bang, satu loh. Selamat pagi, hari ini saya akan coba mancing di mana ini Ferdi? Kalau Kisadane sama Ferdi siapa ini? Ferdi Fernando namanya. Oke, kita siap-siap dulu ya. Penglaris. Iya, Bang, satu. Penglaris bos, ikan sapu-sapu Indosiar. Tuh. Bapaknya sapu-sapu. Bapaknya sapu-sapu ini mah. Sentek di. Oke bos, karena sudah siang mau kerja. Sampai di sini dulu.